Марийский государственный театр оперы и балета и телерадиохолдинг «На Патриаршей» представляют балет «Эсмеральда» под открытым небом. 17 июля в 21:00. Патриаршая площадь. Телефон для справок 64 19 52. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей. 2023-мше ийыште Келемара районысе Церкусолаште кугу чоҥымо паша тӱҥалын. Тыште турист каныме базылан негызым пыштеныт. Кугу пашалан ты кундемынак шочшыжо Татьяна Трофимова пижын. Унагудым ончычсо тӱҥалтыш школ олмышто нӧлтеныт. Пел ий эртымеке, 2025-мше ийыште шошым Раздолье базе икымше уна-влаклан шке омсажым почын. Каласен кодыман, Марий этнографий ял проект почеш чоҥымо ты каныме верлан инвестор-влак полшеныт. Шонымо почеш тудо парышым кондышаш лийын. Тачысе кечын тыште кажныже чонжылан келшыше каныме верым муын кертеш. Кеч тиде йӧратыше самырык мужыр, икшыван ача-ава, паша коллектив, класс лийже. Ме романтика шӱлышан вашлиймашым, тӱрлӧ корпоративым, бизнес-мероприятийымат эртарена. Кӧ шыпак канаш йӧрата, тудо турбазыште веле жапым эртара. А кӧ ик верыште шинчаш тунемын огыл, тудлан ме велосипедым темлена. Ялыште имньым ашнат, тыге экскурсийыш лекташ йӧн уло. Но иктым палемден кодынем. Мемнан тӱҥ специализацийна тиде эко ден этнотуризм. Вес семынже тудым ялысе туризм маныт. Сандене Раздолье каныме базыште тыгай шонымаш почеш илат. Эн ондак Церкысола нерген каласен кодыман. Сылне вер-шӧр, яндар юж, шӱдыран кава. Турист-влакым кундемын лач тиде, манаш лиеш, тӱкыдымӧ пӱртӱс поянлыкше кумылаҥда. Тыгак марий йӱлалан кугу тӱткылык ойыралтеш. Мӱндыр кундемла гыч толшо турист-влак рестораныште марий кочкышым тамлен, калык йӱла дене палыме лийын кертыт. Церкысоласе Раздолье туркомплексым марий калыкын тӱвыражым иктеш ушен шогышо Европа сынан каныме вер маныт. Ик могырым тудо ялыште верланен. Тыгодым базын сервисше Европысе стандартлан келшен толеш. Кажныже тыште шке кӱсенжылан келшыше пӧлемыште илен кертеш. Но каныше-влак шуко жапым пӧлемыште огыл, а яндар южышто эртарат. Тидлан тыште чыла йӧным ыштыме. Кеҥежым кӧн кумылжо уло, эҥерыште йӱштылын але колым кучен кертеш. Идалыкын тиде сылне пагытыштыже шинча ончылнак чарлаҥге чоҥештылеш, вӱдыштӧ умдыр-влак илат. Кумылан-влак чодыраште кеҥежым емыжым, а шыжым, поҥгым, моло саскам поген кертыт. Телым гын келге коремлаште ече дене мунчалташ лиеш. Экстримым йӧратыше-влаклан снегоход дене але курык гыч издер дене мунчалташ темлат. Ты каныме верым почмо деч ончыч икмыняр задачым шынденыт. Ик могырым тудо туризмым вияҥдышаш, вес могырым верысе калыклан паша верым темлышаш. Куд ий эртымеке иктешлымаш тыгай. Кок задачыжымат тӱрыснек шуктымо. Тачысе кечын турбазыште Российын тӱрлӧ регионлаж гыч шымле еҥ кана. Нуным коло наре пашаеҥ обслуживатла. Тиде администратор, горничный, повар да молат. Ме туркомплексым кумдаҥдена. Тидлан кызыт кок пӧртым чоҥена. Иктыштыже 100 еҥлан келыштарыме бизнес рӱдер лиеш. Тушто тӱрлӧ кӱкшытан бизнес мероприятий-влакым эртараш тӱҥалына. Тылеч посна канашлан йӧнан, йоҥгыдо пӧлем-влак лийыт. Ме нуным люкс манына. Тыгак тыште каныме кумдык лиеш. Ме традиционный огыл эмлыме процедурым темлаш тӱҥалына. Тиде шун да шудо полшымо дене. Мутат уке, проектым илышыш пуртымеке, эше ешартыш паша вер лектеш. Татьяна Трофимован мутшо почеш эн шуко турист тышке кеҥежым толеш. Но идалыкын моло пагытыштыжат туркомплекс яра ок шого. План почеш ончыкыжым моло пашамат ыштынешт. Теве мутлан шыжым тыште кавунын пайремжым эртараш шонат. Пакча саскам ты кундемыште илыше калык конда. Нунын коклаште шке шотан конкурсым эртарат. Теве тыге Раздолье каныме вер йот элла гыч толшо турист-влаклан канышым, а верысе калыклан паша верым темла да тудын илышыжым оҥайракым ышташ полша. Марийский государственный театр оперы и балета и телерадиохолдинг на Патриаршей представляют балет «Эсмеральда» под открытым небом. 17 июля в 21:00. Патриаршая площадь. Телефон для справок 64 19 52. Информационная служба ТВ и радио на Патриаршей.